Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathingĩlĩla kana we endeea na kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ ũndũ vaĩlĩte kwĩanĩsya mawatho make kwoo ate kwĩthukĩĩsya nthũ syake sya kĩũteti. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa cooperatives kĩla kyatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, nĩwaweta kana ndeĩsa kwĩkĩwa nzeve nĩ ala methĩĩtwe mayũkita ũthũkũmi wake, ĩndĩ endeea na kũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ kwa kĩthito. Nikuambia, as your governor, mimi ni mtu wenu wa mkono. I am just a servant of God. And everything I do, I do to the glory of God, not human beings. Because kuna siku moja nitaulizwa, "Wavinya, tulikupatia kiti ya governor, ulifanya nini?" Lakini nikisikiza kelele, sitafanya kazi. Kana mwĩasya ata ana wĩndĩ? Amwaitũ mwĩasya ata? Ngethukĩsya kĩnene nĩ ũthũkũma. Na asu ma kĩnene maetae mayona ta nĩ kelĩtu kanini mone ta meũmbulania akili. Ũkw'e nĩ level 5. Nĩtakwatĩanĩa. Nyie ndi kelĩtu kanini kaũvulanw'a kyaũ? Kembwa ndyaavulanw'a ĩ na makathianĩ me vaa na mavoko ĩ. Kembwa ndaavulanw'a na naĩ kelĩtu kanini nditw'ĩka MP woo ĩ. I was a very young girl, very young, when they made me their member of parliament. Na nilikuja number one on utilization of taxpayers' money. Saa hii Kenya niko namba ngapi? Mbili. World Bank imeona mama anawe, wananipatia pesa, pesa za Machakos zinatumika nini? Vizuri. Wale wanapiga kelele, asu nĩ moing'ei. Wale wanapiga, kwanza ni wabaya kushinda wezi wa bunduki. Asu na athuku mbee wa ing'ei sya kyaũ? Ĩ, nũndũ asu manoyaa na kalamu. Woya na kalamu, ũyũaa kyaũ? Unaiba na kalamu, unamaliza kila mtu. Sasa, zile saa hii mumeniambia hapa, mnaona vitu. Hapo mbeleni hamkuwa mnaziona. Ni kwa sababu pesa imefanya nini? Pesa imeingia kwa account.